Nyob zoo na, hnub no tuaj khawb qij, tuaj khawb qij lauj. Cov qij ntau ntau ntawm no na. Qij ntau ntau ntawm no thiab ntawm no na. Lug tej no tuaj khawb qij. Tuaj khawb qij rau Hmoob yuav na. Lub caij no ces yog lub caij es no qij tsw thoob, tsw thoob nroog Mas Nab Mas Nis na, lossis yog zos Mas Nab Mas Nis na. Tsis yog nroog tab sis lub me nyuam zos Mas Nab Mas Nis. Ces qhov no kuj yog peb lub me nyuam zos me me no xwb tab sis kuj yog ib lub me nyuam zos uas cog qij ntau tshaj plaws nyob rau lwm qhov thiab na. Ces peb nyob rau hauv Menominee, Wisconsin na. Leej twg ho xav yuav qij no los tiv tauj peb na. Ces qhov no yog twb khawb tag lawm. Cov qij kuj loj loj thiab zoo nkauj kawg li. Qij ntau kawg. Twb khawb tag ib co ntau heev li thiab. Ces cov no kuj yog cov uas khawb tau li no, li no npaj rau Hmoob tuaj thauj xwb lawm. Tshav ntuj kub kub kawg li thiab ces tau tuaj rub tsev no mas siav thiaj loj na, yog tsis rub tsev no mas sab kawg na. Khawb tau tej pawg no ces pawg lug no. Ces txij no mus, txij qhov no mus ces yuav qhia ib qho dab tsi prevention tshiab lossis ib qho prevent mos lwj rau peb sawv daws tshiab nyob rau tam sim no na. Tej zaum tej tug twb paub lawm tab sis mas rau kuv ces kuj tseem yog qho tshiab rau kuv xyoo no thiab. Ces kuv yuav los hais ib qho qhia rau peb hais tias, rau peb sawv daws, rau cov uas nej twb ho paub lawm no los ho zam txim thiab. Yog cov ho tsis tau paub no los kuj yog ib qho kev kawm thiab na. Ces ntawm wb qhov chaw no no ces xyoo tag los kuv twb ua qho ob peb daim clip video tso rau hauv kuv qhov YouTube na yom. Ces tsaib no ces wb cog pob kws thiab cog taub ntau rau qhov ntawm no na. Rau zaj no ces mos lwj kuj los noj noj taub kawg nkaus li ces wb thiaj li muab cov xov hlua thiab dai hlua dai hnab yam rau ces mos lwj kuj tsis los heev lawm. Thaum wb dai ntawd ces mos lwj tsis los na. Ces xyoo no kuj tseem muaj muaj mos lwj thiab. Ces xyoo no ces wb kuj try lub tswv yim tshiab no na, lub tswv yim tshiab no kuj pab kawg li thiab os. Ces wb xyoo no ces wb txhos ncej li no ces wb muab cov hlua npev na, tab sis cov hlua npev kom yog cov hlua loj tsawv, nws ruaj ruaj heev na, ces nim no wb muab cov hlua npev coj los khi li no na. Es nej twb pom cov hlua nyob pawg lug no na, cov hlua dawb dawb no na. Ces wb muab cov hlua npev los khi li no ces qhov no yog xyoo no wb try ua qhov no, ces kuj pab thiab na. Yog leej twg xav sim lub tswv yim no no los kuj pab thiab, rau qhov ib yam li tias mos lwj lawv tsis pom kev na yom, ces lawv los ces lawv los phoom txoj hlua no ces lawv kuj ntshai tsam lawv los daig qhov no thiab, los daig cov hlua no ces lawv kuj tsis los lawm thiab na. Ces qhov no kuj yog ib qho es pab kawg li thiab. Since wb muab cov hlua no cab rau qhov ntawm no no ces mos lwj tsis los li lawm. Ces wb cov khoom kuj nyob zoo li no thiab, xyoo no ces kuj tsis los na. Es yog leej twg ho xav try lub tswv yim es wb ua ntawm no no los kuj ho sim saib puas pab rau nej cov es nyiam ua teb yam li wb thiab. Lub tswv yim no kuj pab kawg thiab. Ces wb kuj cog qij rau nram no thiab na. Ces ib qho ntxiv na, ib qho ntxiv kuv kuj xav, qhov ntxiv no mus no ces kuj yog ib lub tswv yim tshiab rau kuv, kuv xyaum tshiab thiab kuj ua rau cov qij kuj zoo kawg nkaus li thiab na. Ces yog leej twg ho xav sim thiab xav ua, xav cog ib yam li wb cog thiab no los mas, ces nim no xyoo no wb kuj cog cov qij no ces wb kuj mus tim, kuv kuj mus tim coffee shop, ces kuv kuj pais nqa tau cov coffee, cov hmoov lawv muab ua coffee ntawd ces lawv muab siv tag ces lawv muab ntim ua tej hnab tej hnab yog cov hmoov ces lawv kuj muab tso rau tid ces kuv kuj pais nqa los na, ces kuv pais nqa dawb xwb. Ces thaum kuv cog cov qij no ces kuv kuj muab cov hmoov no coj los nphoo rau nim no cov kab ntawm no na, rau cov, cog qij tag ces koj muab nphoo rau saud na ces cov hmoov coffee no kuj pab rau cov qij no kuj loj loj kawg li thiab na, kuj zoo zoo kawg li thiab. Ces qhov no kuj yog ib qho peb nyiam nyiam ua teb, kuj tsis yog hais tias yuav rau rau qij xwb tab sis mas kuj rau rau txhua yam uas koj ua teb yam no na. Ces nyob rau lub teb chaws Kaus Lim no mas lawv hais tias lawv muab cov hmoov coffee no coj los w rau tej teb ces lawv cog lawv cov qoob loo ces kuj zoo zoo kawg li thiab no na, ces nws kuj yog ib qho fertilizer thiab no na. Ces kuv xyoo no mas kuv kuj tsis tau nphoo rau pem no rau qhov tias tsawg tsawg tsis muaj txaus na, ces kuv kuj tsis nphoo rau sab pem no. Tab sis mas kuv kuj mus nqa tau ib co los ntau kawg kuj txaus nphoo rau cov qij no thiab, ces cov qij kuj zoo zoo kawg thiab na. Ces tej tug qij kuj loj loj kawg li thiab. Es yog leej twg ho xav sim no los sim lub tswv yim no thiab kuj yog ib qho es pab thiab na. Qhia rau peb cov kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, yog leej twg nej leej twg ho pom kuv qhov clip video los ho pab subscribe rau kuv thiab. Es qhov no kuj yog ib qho kws zoo tswv yim rau peb sawv daws sim tiv thaiv mos lwj lauj, thiab kuj ho pab muab hmoov, cov hmoov coffee ntawd coj los nphoo rau yus tej teb kom tej khoom zoo zoo thiab. Ces qhov no yog ob lub tswv yim zoo kawg li na. Es li no xwb os, muaj dab tsi no los ho sau ntawv qhia rau kuv paub thiab. Leej twg ho saib kuv cov video no, leej twg ho pom hais tias o nej coj pais siv rau nej es kuj pab nej thiab no ces sau ntawv rau hauv kuv qhov qab YouTube na. Sib ntsib dua rau lwm clip video os.